Mo atann mwa, tan to invite, mo vini mwa. Mo war seki to anvi fer. Bon, ok. Ayo. Li pou koz enn ta la, li pou koz enn ta la, mo sir. Non, li pou revini dir, ah, Gaming, ou ena sa Renegade, ou pa bon ar li, ou bom, blabla, Renegade, swa ki blabla ankor. Li pou dir, se tou. Li pou dir, ah, to pa mem ou ta Seli Gaming, ti bizin donn mwa sa mwa, ha. Ti bizin gard pou sa nou zafer. Tann mo vini la, se mo vini. Dimoun. Oh, sa, to fer soz, fashion. Aster la, mo konpran. Mo ti konpran ta ditou. Be, nou kapav gagne ta mo la Renegade. Ayo. Non, pou vi drip, pou vi drip. Drip, ki pe fer drip? Si li fer time drip. Sinon, nou pa pran domaz ditou. Korek. Si li dir rouz, sa drip, mo dir bien. Me ki kouler sa? Be atann, pou ena emote ou emote? Oh, dakor. Be korek, ki li dir? Exak, exak, exak. Zot tou vinn dan mo kont, zot tou vinn dan mo live. Kit. Ay. Mo kone, mo trouv li, ti gete. Ale. Ale, get mwa, get mwa kouma gagn fashion show. Mo pa tro kontan sa mod la. Normal. Mo pa pou vinn la, mwa. Se zis mwa ti kikenn ki fer sa. Sa fwa nou zwe, nou, zis nou ki fer sa. Sa dir mwa non, li sa. Ale, sa ve dir Tem Sport Gaming, Tem Sport. Sport? Oh, merd. Bon, me bous ki golf, mwa. Golf enn sport, sa. Wey. Pe sa touzour pou nou rant dan zafer, sa nou, nou pran la. Ni pe sport, twa. Met to ti Tem Sport. Ouf, ni ka, ni, ski, mo ena zwe ek mwa ski. Ski enn sport? Wey, normal ta. Football enn sport, ha. Mo ka met Dinamo parski Dinamo. Sa ve dir, mwa, wrestling sa la, be. Mo gagn sa li pa gagn konpran. Eski mo met mo golf, met plis golf tou. Tou golf, mwa. E mo ena enn sak boul ar mwa, mo ka met sa osi. Sa, wey, li la. Sa, enn sak boul kouler blan. E li pa ale ar skin la, enn problem la. Mo ka mete. Mo met enn boul la, mwa, pou mwa ale ar mo tem. Me fer enn golf la, mwa. Mo met enn boul lor mo ledo. Me mo ti fek resam enn soz, enn ski. Be, se sa ki mo resam, ki resam plis enn ski, se enn skateboard. E mo met boul, wey, mo met so kouler blan. Mo met enn skateboard akoz si se sa ki mo trouve ki Skin de bidget, skin, ha. Ou kone, ha. Bon, atann, mo met enn plis ki pa ale la. Mo met tou golf, mwa, ti boul lor ledo. Dimoun la fini konpran li kouma li tou, mo skin. Li fini konpran la golf, sa ve dir. Mo ti anvi gagn lot sak, mo pena lot sak ki pli zoli. 9er pou la kaver, apre ou vini 10er la ou. Pa gagn perdi lekel, nou pou les ka minwi la nou. To kav vinn 9er 30 minit. Mo vinn ak enn pies ki, ayo. Alala Gaming, so pou la masin la pisa. Mo ena sakado skin, mo pena pios. Ki pou ale ar to, to skiyeuse? Wi. Sa mo gagn kou to kav enn sa. Atann, sa. Nou, non, alpinis sa, alpinis. Ena enn ti sak la, to oblize ena li, sak deskalad. Hein? To kav met sa. E non, sa. Sak d'alpinis. Enn pe to mete la. Non, non, mo ena skateboard, mo ena enn soz, glise, sa, ski. Kone mwa, to kav met enn lot sa de la, to met sak d'alpinis, ou sa to met sa. Sak deskalad. Enn lot sa de la pou ale. Ale, sak eskalad la kote? Be, ekrir sak to, lor la to fini gagn li twa, ekrir sak. Li lezander la ki ete? Li, enn sak ver la. Ver. The Gaming, kan mo pou gagn 100 V-Bucks, mo pou gift li enn zafer 500. E ki petet gift enn zafer 500. Ki fer, mo pa kone. Wi, mo pare. Sa pare, be, pa kav fer nanye, mo pa kone. Mo pou ale, mo pou al laba, mo ti bal dan mo latet fini la. E de kel li santi li zenere enn kou. Li mo pou fini enn zafer. Mo kone ki fer, hein, ki pas sa tet. To osi gagn bon leker, ze gars la. Mo pou dir twa. Bon, sa enn ti mo kav gagn, sa enn ti mo trouve. Ayo, li LDG. E pa pou gagn kado isi la, ha. Pa fer nanye la, pa gagn kado. Hein, to fode pou gagn kado. Wi. Fode gagn de, alor to la, met enn like, fode li gagn 200 like pou li koumanse. Li finn gagn, ah, pran letan ladan, enn er tan pou la ki pou la. Ala, mo servi ha, lerla li al bien mo skin. Alor YouTube ekrir LDG. Sa Romain. Sa ki pe mete sa? E sa, atansion la, di pou tou ta. Swiv mwa pou to pa mor la. Nou bizin kase, kase pou, ha. Sa zafer la koumanse. LD avek G. LD. LDG. Li dir LDG to gagn li twa. Tann sa, ha? An live la, la. Mwa, mo krwar. Ni nivo 1. Li dan salon avek enn skin lozer foot lor li. Inn tir portab li la. Kouma portab li? Pa mem met pou mwa sa, non. Li ena sa la. Li a 70 %. 70 %, mo tir, mo fek tire, mo hala, mo remet li. To gagn li? Wi. Bon, ale, oka ou nou gagne, ki to pou rode? Mwa, Renegade la, sa enn lot zafer. To panse ki mo pe fer la? Si mo gagn sa zordi, Renegade la pou dir rezerv ziska mardi la, mo kav gagn Renegade la, mwa. Bon, ale, si pa sa, mo pou pran lot skin apre. Si nou gagne, wi, se enn brit. Tene, se kouler nwar la, la. Be ta pou kav gagn li, li bizin atann ami 2 zour, apre 2 zour, ah. Non, non, ah, wi. Bon, ava atann, ah, wi. Si gagne apre 2 zour. To kone kouma mo dir, si gagne la, mwa. To kone kouma pou mo fer sa defe mode la. Bann dimoun res kriye, to gagn plin, li. Skin Michael Jackson la isi, to pa? Michael Jackson, ki koze sa? Ki te sa skin la? Ah, eh, rant lor so live ek abonn twa avek like. Mo finn abone, mo finn abone la. Avek sa, met plis enn, met plis enn, ekrir plis enn de fwa pou par la. Ha plis enn la, kouma pou li, ha, li pou tcheke lor enn zafer, si vremem to ena abone par la so live. Manti, az pou gagn referansman. Pou enn dimoun isi la. Kan to met plis enn la, kouma te mo to pe ekrir. Ala, kan to ekrir Dife Mod lor YouTube, premie dimoun to gagn lien la pou sa. Alor, li fer dimoun fer sa. E Gaming, montre Ezekiel laboutik enn kou ta, li anvi gete. Atann, Ezekiel. 2 segonn, atann. Get laboutik Ezekiel, kan Gaming pou montre tande ta bwat la. Mo ena sa kat zafer la. Mo ena trwa danse avek sak fler. Ou konn mo ena otan zafer dan laboutik la, kat zafer. Bon, Romain, mo fini met live sa la, to va dir mwa kan pare. Mo al lor mo live, mo kapav trouve mwa. Mwa, mo sek fer, to bizin fer plis enn twa mem tou. Sak fwa enn match koumanse, to fer plis enn. Ah, to korek. La, li pran inpe letan pou koumans match la, li pe atann dimoun rantre, tousala. Mo montre Ezekiel tou bann zafer la. Ah, ne, Ezekiel anvi get laboutik li. Enn kou, ena kare. Laboutik ki ena interesan la. Apot Renegade. Eski to dir sa pa konn ki Michael Jackson la, vremem serye? Mo dir twa. Parski sapo selman, san sapo la, li vilin. Eh, sa lot skin la, mari vilin, kote li la. Ble vaza. Wi. Ah wi, par kont, nek Epic Game, par kont, nek sa zot fer sa. Mari vilin. Ah, li inpe serye lot skin la, jaket maron la. Kouler nwar pli zoli selman. Kouler nwar san sapo. Wi, sa pli serye la, kouler nwar san sapo. Apre sa skin 800 anba la, mo trouv sa telman vilin, apre. Apre, vilin sa skin la. E demin pou ena trankilite kot mwa. E Miraka. Gaming, enn Miraka, demin pou ena trankilite kot Ezekiel. Ezekiel pe res kot so matant. Oh mon Dieu. Ezekiel pa pou la demin. Get sa pes dan laboutik la, fo Spectral. Mari serye a. Ouais, ce sont pareil, 800. Kouma sa pes pay kont la. Ouais. Mwa, se sa mo trouv inpe serye, parey mwa pay kont, se mwa. Mari zoli a pes la. Problem se soz kan li tape. Bann zafer, Epic Games la fer soz. Pli boukou pies kan li tape, se enn zafer spesial. Ouais. Bann zafer, se tape, me spesial, mo, kan mo pey nem, atann, mo gete. Get tou bann pies pas le konba. Tou bann pies pas le konba, kan tape, se enn zafer spesial. Hein, pies zetwal, kan mo tap pies zetwal, li fer sa, bann ti payet. E mo ena enn elektrisite roz. Yo, yo, ena pies la, ayo, yo, yo, li pa fer sa, mo dir sa. Pli gran nouvo later la, sa piti la. Romain, Romain. Mo kone mo lor sarzeman, mo telefonn devan mwa Gaming. Mo, ekout fashion show mo fer, parey, toultan mo mor. Wi, bann dimoun la touy twa. Bann grifer, wi. Ti bann dimoun ki touy twa, YouTuber la, li pa mem get to skin, li. LDG la, li vremem bien fer skin, li ankor mo fer pou li. Enn fwa enn dimoun gagne, on dirait ki avoy li skin la, ta. Enn ta fwa li fer sa. Sa fwa mo get so live la, kouma enn dimoun gagne, si kamarad ar li, li avoy li skin la direk. Parski si Rennes fek sorti, li avoy enn ta dimoun li. Bann dimoun ki ti gagne, zot tou rod Get sa ta, ena dimoun Midas ta. Kan ki inn dir la, enn kravat, enn imit sa li lapes. Eh, get sa, devan mwa, li fer parey kouma mwa. Gete. Wi. Gete. Mo dir twa. Se pli pa ale ditou de so pies. Wi. Se sa ki pe fer dan zafer travay, sa mo kapav kone. Non. Wi, isi, basket, to ave sa, zafer basketbol la, avek lepe lor touledo. Nouvo zafer la. Enn li fer plonze, basket zone, Vitality. Kot li pe ale? Kot li pe ale? Atann, pa sote la. Ankor, se twa ki sote, wi, la. Li pankor dir li pran letan pou dir li. Gaming, kikenn. Mo pe res anler, mo pe res anler lafer. Ale, wi. Mo atann li dir la. Ki pe atann sa la kou la? Non, li pe atann zone vini. Kote devan, kote devan to, inpe tro lwin la, twa. Mo kapav vinn twa, mwa. Parski li pou atann zone la, li pou al omilie zone. Lot la, met enn pwin kot pon a manti, a. Mo gagn laplas sa latab. Kot pou mo frenzy. Nou ale. Pa, res kot planner, pa aterir, pa aterir. Kan li pou manz zafer la, nou aterir nou. Sinon, bann dimoun pou touy nou, tousala. Wey. Atann inpe letan lao. Ah, fami fer al atann lao pou mwa. Li bon fer mwa. Man tann li dir, li touy dimoun pou ankor abone. Non, pa abize. Get sa, dimoun dan so lekip la fini mor tou. Mo pa kontan bann dimoun la. Bann dimoun gagn problem mantal la, pa nek ave. To rant dan defeb mode pou al touy dimoun. Get ki ena zis laba, Gaming, Meteorit. Zis devan pon la, ena Marauder. Abize la. Mwa ta kot li ete la. Li pe form lor sa montagn la par la. Korek. Direk li si vremem so parti la. 60. Non, nou dan so parti. Eh wey, 75, 60. Li pa dan parti la. Hein? Atann, mo pa sir, mo pa sir. I kalite pit kak. Ah, mo dir twa. Si mo ogmant mo kalite portab, li pran ankor boukou wifi, apre pa bon la. Met sa lor 360p, pli kaka pou yo. Met sa 480 mwa. Zimaz la ti telman flou a. Mo krwar nou dir ki plas la, bann inn touy li. Zis laba zot inn touy li. Non, serye? Wey, bann inn touy li. Li pankor kite la, atann twa. Ti kite, nou kite. Nou bann kamarad mem pe touy dimoun. E wey, bann ti fir mem. Eh, mo krwar kamarad pe radi la. Pe radi dan britel tou mo krwar. Mo touy twa la. Mo les lakaz la, mwa. Tem to radi la, to ta. Mo debout la, mwa, le bout metal. Me kanpe la, oh. Mo bil enn ti zafer, mwa. Mo bil enn zafer, mo kanpe, ale. Ay la. Mo pran sa plito, mwa, Gaming. Bon, esey vinn pran so kot, ayo li mor. Kite, kite, kite. Kouma so kamarad inn pran so kot, enn piti mete enn bal sniper direk. To fer osi defi mode pa gagn kado. Wey, ninport, tank mo gagne, mo gagne, mwa. Nou se LDG la, enn de trwa kout. Si pe mor mem, nou fer enn lot dimoun. Parski ena enn dimoun, li apel Wawa Limier, li nepli fer aster. Avan ke, kan ti fer, dimoun pa ti fer touy li. Mwa, kan ti fer touy la, ti ena zis de dimoun par la, trwa dimoun pe mor. Eh, se kouma zafer la. Ale, dir mwa kan bizin pez pwin, mo bizin soz mwa. Zot res tou bann sansibilite. Li pran letan la, li pou donn kod la, tousala. Mo bizin dir ki vwala kan vinn mo kont la, res san sansibilite la. Kas ni sa. Sa pa to fer bri ti, ah. Ti enn foto to portab to sansibilite. Mo ti fer sa mwa. Si mwa, e se kan rant lor mo kont, li zwe, li sanz mo sansibilite, mo bliye. Parey rant lor mo portab, mo fini trouve. 12. 1, 2, 3, 4, 5. 12. Mo bizin la, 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 ba, la, retire. Lekel sa, se li bizin la. Se enn problem la, kouma nou, kouma ta vini lekel. Ah, bann la touye. Kan ena pro, kan ena pro la, pa kav. Enn pro kouma mwa. Eski li bon la? Mo pez pa ditou. Trwa, kat mo ena. Anplis, mo donn twa enn. Pou Halloween, Halloween mo ena enn ouswa de. Mo korek mwa, Halloween, Noel, tou mo ena. Tou mo de skin mo ena, mwa, mo ti kolo tou. Wi, Ezekiel, nou pou gard to peti plas, nou. Ti panse ki sa pou vinn zwe, ale ala 9 er aswar. 9 er aswar, di pou rezwenn li pou zwe la. Sa LDG kouma li fer sa mazik sa, li nivo 1. Enn defi li pa fer sa, nivo 1 li ete pou li. Abize la. Ale, ale dir. Mo ta tem la ki ete la gaming, mo pe mete la. Tem, enn sa de la nwar sa Nwel la. Be gete ki ena, seki pli boukou pe ekrir la, la pou mete. Ala la gaming tem nwar. Aha! La kave, enn de bon sa, mo sa pa ladan. Mo pe atann mem si mo vinn pou nou. Mo met pou Kouma? Ena enn skin ki apel Kalamite. Seve la roz ankor. Serye, e mwa, akoz mwa, li get detay tou, li get detay tou li. Bon, ben, Lux, hein, e. To vinn dir mwa, ayo, so ledan blan, ena enn problem. Mo ti met Kalamite, li ti dir akoz mo seve roz inn touy mwa. Ale, e. Seki mo ena la, la. Mwa, mo konsey twa met enn zafer nwar, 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 net, net. Me li pa nwar. Met sa mwa, Lynx, skateboard, non, to mete. An tou ka, met sa osi. Pios, enn pios nwar. Ena pios lazans, non, met Star Wars, mwa. Pios Star Wars, sa korek. Kan li dir enn kouler la, to oblize met kouler la. To mwa. Oh man, mo skin nwar, mo lapo tou nwar. Nwar. Si li touy mwa, li rasis. Ale, korek, pou ki met tou nwar, mwa. Mo pare? Sa, skateboard la pa ale skin la, mo boukliye, wi, mo boukliye, mwa. Boukliye pli serye. Ti boukliye Romain, pa mo son to konn Fortnite bien, depi ki sezon bann zwer koumans gagn, kouma dir, debout enn manier diferan, enn manier inik? Depi ki sezon? Ki sa fer? Depi ki sezon tou bann zwer dan pas de konba debout enn manier spesial? Debout enn manier spesial. Wi, kouma dir, pa debout lebra krwaze, swa lebra lor lerin, swa drwat normal. Ninport sa. An realite, dimoun la debout enn lot fason. Dan zwe la. Depi kan bann zwer la, kouma zot fason debout inn sanze? Wi. Sezon 7, mo krwar. Wi. Me sezon 7, sezon 7, sa Roi de Glace. Manier ti debout la, mo rapel la, mwa. Lynx, Zenith. Wi, wi, Lynx ek Zenith, apre Roi de Glace, enn tou. Apre sa, gagn Lux, seki mo gete, hein. Lux pa debout kouma lezot, kouma to zwer li. Lux sa ki skin sa? Get li omwin sa. An ki lor twa la? Wi, donk mwa apel Lux. Hein, mo apel Lux, mwa apel Amp. Li resanm kouma dir Lifeline dan Apex, Apex. Li pa koz la konsi, hein, la. Sa enn pe diferan, se Billy Bounce normal ek danse la. Mo konn lamizik background Billy Bounce, lamizik la se, wi, li sanz enn tigit, zis background la avek li pli for, sa enn tigit. Non, li parey. Non, non, background la, ekout background lamizik Billy Bounce normal, sa ekout background lamizik Billy Bounce, lamizik la. Ekout de lamizik background la, li pli for, plis li sanz enn tigit. Ena boukou instriman. Mo atann, mo revini, hein. Alo, twa korek? Ki koze ta? Mo koz ar twa, ki opsion to mo koze? Ou vini bien, alo, korek? Ou finn koumans pran lager nou. E leta pe get nou avek ki nou pe fer. Ki, ki? Hein? Oh, Alexis la. Pou vini pa mor kouma enn noob. Mo met sa dan mo portfey, mo ouver, mo dir, wi, mo ena dan mo telefonn. Pa kone ki li ena. Pa komanse. Non. Romain? Wi. Sorry pou to fami, me kifer li koz kouma Mami Clown? Te kav explik mwa. Gaming, sa ou la ou ale. Mo tande, mwa. Enn zour, tala, mo la, me sa, mo ouver laport la. Mazik, mwa. Ala yo, la, mo zistwar enn tan la. E, al dan lasam, ferm laport de kou. Mo pa ouver laport la, la, me sa, mo lavi la. E, Alexis, ferm labous. Ti zwe foutbol la, wa ti pou leve la. E parey, se galoupe la, ti pou pa met sa gol la, la. E si ti pou ouver laport la, li. Ferm to labous. Li monte ki sa pina. To kote te zwenn li taler la. Romain, dir mwa kot noob la pe ale. Ah, se putain. Gaming, gete, mo pe gete la, bot. Mo sa, mo pe gete. Abe, sote. Pa kone ki pou fer, se. Ki li mor? Mo pa, li pa mor, li ta, mo pe get mo portab, ta, si. Me kot to portab alor? Pa mwa. Bon, se ta degaze, rod loto la, zafer. Ah, ben, gete enn kou la. Mo pou dir twa. Pe al. Ey, ey. Kouma to dir mwa la? Ayo, kou. Mo pa kontan li, atann enn ta letan pou li dir kot pou ale. Tall, savedir li grosez. Degaz, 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 li grosez. Mwa, mo trouv li, li la fout devan mwa. Ki gagn malsans sa? Sa frer la maroder. Non, maroder, sa pou la kote grosez. Map customize. Be ma maroder pa parey sa. Ma maroder parey. Enn ma katouy gato. Li pe abize la. Ma sa kote nou sa, sa. Parey kouma taler la, ena ater devan pon la. Ena lans roket. Li la. Tous enn dan mem parti la. Wey, sa. 90. Kouma? Kouma, sa la, sa ki ena ankor. Eh, kan to rant dan defile mod, to pa rant dan mem parti ena fwa. Ah, sa fwa mo chek, cheke. La. Li sipoze. Li touy dimoun. Mo pe res lao, mwa, mo Ah, wey, wey, la. Li la, la. Mo kasiet dan montagn, li pe touy dimoun, li, oh la la. Ma pe touy anba. Li fek dekouver, li tro dam. Gaming, mo stuff mwa, mwa dan bel fight pou yo. Ale, bel fight pou fer open la. Mo koumans ale. Mo ena shield tou la kote ete. Mo laba, mo laba. Ane, me form inpe, form inpe pou to kapav protez sa la. Non, non, franchement, Li lor pon la, la. Get ki to, parski, ala. To bizin ekout li, ki li pe dir. Li ta vinn lor pon la, fer sa, blablabla. Eh, li mem miray la, la. Atann, mo vinn donn sa, vini. La. Eh, vini. Avanse, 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 avanse. Bann dimoun la, ti pa pran la, yo. Kikenn? Kouyon la. Li panse mo kout plis kave la, mo la fou, mwa. Be sa John Wick la, nou fini taler la. Be li bien gagn. Wey. Mo ena kat enn kout plis, mo ena tap li, li gagn tap mwa. Li gagn so zafer la, li pran gro bal koumsa. Eh, kouma to donn enn son grenad gaming, galoupe pli vit to kapav. Galoupe, sot, sot partou vil. E azout sa gro grenad, apre zot vini. Si pou mont enn fwa, personn pa pou mor. Ni, mo pa masinn gate la. Abe, lot pie, mo pa. Mwa, LDG pe fight la. LDG isi la, wi. Wey, nou pe dir pou fight. Oh mon Dieu! Ki mor la, LDG? Wey, LDG mor. Li pran zis tet gaming. Ok, la, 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 la. Wey, sa kone sa. Mwa, sa. E a di nou vremem mor. Inn kit parti la, gaming. Wey, gars. Ah, mo kite mwa. Mo kite enn dimoun, apre mo kite mwa, ta. Nou ena ase mor la. Atann, mo get enn lot dimoun. Ale, rode. Dir mwa, mo fer li, hein. Li apel La Pépite. Si? La Pépite. La. Degaze met so kod la avan li lanse. La Pépite. Ok. Atann, li pe dir tem. Mwa, si pou fer enn la. Tem somb, somb. Kote ou trouve sa somb, Tofi? Gete. VDG. Omilie lekran la, ena ekrir kod PP 69 69. Get agos. Atann, mo met kod la, sir. Sa ki ete 69. Mo pena okenn skin somb. Skin somb la, lot mwa. Eh, bwa, tem somb. Sa, li met sa mark tipti la. Savedir kod la, tou dimoun bizin trouve, tem la pa bizin trouve, ah. E foto fer bien avan nou pa rantre la. Non, mama, korek mwa. Dega, sa pe ekspre. Tem somb. Mwa, se finn normal, mwa. Bon, la. Tou sa bon, la. Kot nou dan 65 pou rantre la. Ta gaming, kot ou pe espere ata li lans match la. Waw. Mo ena lasans. Ou pa ti pe espere la, ou gagn bate la. Ou pe fer ta zespwa pe espere li sa. Mo peze pre, mo promet twa, mo peze pre, li pran letan. E mo bizin get mo live, an mem tan so live. Ouf. Fode bien get to live. Be, mo kapav adres bann setting sa la. Kifer tou dimoun bizin enn skin banann protez zot? Pou protez zot. Sa li lese. Skin banann la ki li ete li, enn bodyguard? Wey, nou dan sa match. Romain, skin somb, mo bien fer pran skin la. Non, me skin somb. Bizin konpran somb enn lot manier. Pa somb akoz, gete. Ti bizin somb akoz move res mwa. Wey, mo kone, be. Mwa, to met skin la. Li grosez. Li tro dam. Ena kontan nou parti tou skin Star Wars. Ena mal konpran ki zot planer tou. Planer tou, mo res an planer, mwa. Mwa, mo res an planer modifie la, mwa. Parski sistem to pa fer la. Mo mank zis sa, mo mank zis kouler twa la, apre mo korek la, mwa. Kouler twa la, met sa diaman anba la. Pa tro inportan la. Pa trouv enn diaman anba la. Se tou zis sa ron lao la, sa la. Mo gagn ron la so kouler ble, mo korek, mwa. Mo manet. Ali la, mo finn gagn kof plas li, sien. Mo ena de bouton, sprinter otomatik. Mo ena la, enn ar pran, ale, mo pe tiye. Koste lwin, mwa. Me li lapes pwason, li. Hop la. Marauder ankor. Ena pe mor tou, we. Gagn marauder. Gagn bann marauder dan dilo. Ayo, lot finn gagn roket la. Beze la. Zistwar la fini pou nou. Mo pa trouv zot tou skin. Personn, zot ena skin mwa, mo lekran. La, souple, mo ti pou deza pwason la, mwa. Mo la pe touy enn dimoun. Kote sa dimoun la? E mo pou dimoun la pou li rali, sa pa fout lot. Mo pe gagn bann karabinn dan latet sa, atann, mo sanz mo karabinn. Non, Romain, Romain, Romain. Romain, non. Romain, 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 Romain. Romain, non. Romain, non. Mo vey li, mwa. Les li pase, les li pase, les li pase. Non, non, non. E, arrête, pran pistole. Pran pistole. Vini, vini, mo donn pistole. Eh, vini la. Eh, mo ta bal. To gade, pran twa. Li ankor met medkit sa laba. Wi, li ankor vivan, mata. Wi, li ankor vivan. Li pe bwar. Li pe bwar osi, mem medkit. E enn dimoun pe bil zafer, ze bil li an oter. Enn dimoun vini, gade leskalie fini. Li apel gaming. Wi, selman. E paret sa, paret bann dimoun ki respekte zafer la. Ki lor roket la. Wi, omwin, omwin. Ou ramas sa, sa pou personn pa touye. Donn mwa sa fouti roket la. Mo santi a dimoun pran roket la pou touye la, mwa. Mo pa repran sa la. Ayo, marauder ankor. Mo ki la, mo ki lapo de zafer la, la. Romain, li ena makro. Romain, li ena makro. Li ena makro. Wi, li ena makro. La fini avan zafer la. Spesialize, li ena makro. Mo di dimoun la vini. Li pe touy marauder. Ayo, mo. Li pe touy dimoun, di, waw, ke se vre. Li enn vwa li devan. Oh non, li pena skin dan mwa. Ay. Wi, dan mwa, pena skin, be. Mo pou li pe pa. Wi, korek la, sorti. Seki, sa mem ki pe fini konekte mo. Sorti dan kare la, ena elikopter pe vini, an. Sorti, li kale fon so, li va. Non, mo pe vini, an. Dimoun pe atann devan laport la, Robin. Oh, mersi, mo kav danse. Ouf, mo ti kav danse taler la. Ki gaming, tou sa met skin, ha? Konbien ha, Renegade? Enn skin sonb, ha? Non, non, la, la, laba. Non, me li sonb, ziska met sa bloke. Gete dimoun met sa, mo rapel sa. Me mo pa trouv li, mo pa kav trouv li. Ena enn problem. Eh ben, enn skin Renegade devan, ziska met enn skin sonb. Ou met a fout, li pe pa piti la, la, mo sef li touy la. Wi, man, dimoun pe vole, ha. Ou vinn ou pa mor, nou, wi. Li ankor vivan? Mo ti la konn desann li. LDG la, a sak fwa li mor li. Mo ti enn gou. Hein, li pe vini, li dan laport la, li laba. Alelouya. Mo blok deryer pou nou pa kase. Mo la, mo avoy grenad osi li kone. Mo ena 20 materio, mo pou degaze, mo pou leskalie, gard ou devan, mo pou leskalie deryer nou. Mo pou leskalie, la personn pa trouve de kwa la. Ki me kapo. Eh, grenad, atansion, grenad. Rekile, rekile, rekile. Ah, avans, avans, avans. Ali la, mor. Ali la. Se pou bien lopoze. So kamarad, li mwa gagn. Vinn, vinn, mwa so kamarad. Right, mi. To pran bal pou latet la, gete. E santi sa vini la. Gete enn ti ankor vivan. Li ankor, li ankor. Ay, li ankor lot servi, wi. Zot tou revinn devan laport la, mo pa ariv non, ni. Mo ena fer normal pou zot pa. Vinn dan laport. E fer kraze li, mo pe atann li pe kraze. Ay la, mo repoz twa sou larout, mo. Konbien dimoun li pase? Konbien dimoun li pase? Ah, yo, ma pe touye. Li ti anvi fer fouti sa la, trankil, li ankor vivan la, li? Non, li KO. Kamarad. Ena dimoun la. Li pe touye li, sa la. Ouch, avans twa. Ma pe touye li, sa. Ay, kouma dimoun li mor? E, li pou mor. Ki ena avek li ankor vivan? Ah, wi, li pou mor, mo tann. Ay, ena tonbe. Ki ena zwe? Gaming, mo pa kone. Mo mor lisol. Gaming, viens me prendre. Kote ete? Ayo, mo la, oto anba. Se pa mo, se pa mwa. Non. Ah, non. Wi, wi, wi. Anba kote? Konstrir. Met enn leskalie devan. Lor sa leskalie la, met enn lot leskalie. Wi, wi, lor metal la, lor metal la. Wi, non, non, dibwa la, dibwa la. Devan twa la. Wi, granper, lor metal la, mo pe dir pa. Wi, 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 wi. Ale, se parti, leta. Apre, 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 Yo ankor vivan mem sa? Wi, non, li mor. Li mor, me ki nou fou dan parti la? Ma kone, nou fou. Ki sa kamarad nou la ti ena grenad enn lisien, ha? Li retourne, mo ser. Ke be touye la, ke be touye, ke be touye la. Gaming, tanbour, grapin. 400 bal lezer, mo ti ena 400 bal. Bann zanimo la, ena lot lazans, li pran enn ta zafer, li vini, ha, tou. Ki dan lekip la? Ki te fini la, mo nesi touy enn dimoun la, ti ena enn ta zafer li la. Atann, mo degaze. Li sanz kod. Mo kontan pou fer ata. Ena 200 dimoun selman kote. T'aimes feu, lave ou rouge? Pauvre petit gaming. Ziska met tou fini renegade. Ena 200 dimoun ta. Nou pran ankor boukou letan pou rantre. Ti ena time to oblize al laba, pe pa kone ki la. Rod enn, rod enn lot. Me rod, rode la. Sa, li koupe live mem, li pa kone ki Zenox. La, li enn parti la, enn problem la. Li enn parti la, so bann kamarad li mor, li osi pa mor vilin. Tank li ete alive, pourtan ti fer bann PP. Zafer mem la, la petite mem. T'aimes try hard, ha. Ale, me, pes, pes, pes. Try hard. Ouais, 78. Apre, 52. Pes, mo met t'aimes try hard trankil. Rezwenn Kiwel. Kiwel, les to soz, hein. Les to, mo bliye kouma to skin apele. Les to skin. Ah, mo, ah, mwa, mo Dynamo, mwa. Dynamo. Met sa Travis Scott. Playz Golf. Mo korek, Renegade, Travis Scott, Roi Nega. Cupidon la, ale ar Rado. Ale ar Dynamo la. Selman, mo krwar dimoun la pa pou trouv Fireheart la, li met Playz Golf trankil. E ki ena enn bon skin sa, li kapav fer sa fer la. Ki skin? Li ena sa, Terror Fluo. Terror Fluo, pa Fireheart la, to fou. Wi? Zafer fou, ha. Mo ena, pa, pa, pa. Mo telefonn. Ena letan. Tann, e, Ezekiel, tankou live la, avoy mwa enn mesaz. Alo. Wi. Mo dan parti la, la. Li finn rant dan match la. Atann, Romain, to kapav met an piblik kan to rant dan match la? Piblik, be mo sarzeman la, atann. Wi, kan to rantre, met an piblik, me ki wi, met Erop. Soza Erop sa. To ena enn bon skin toutaler, ki wi. Mo mem pa rat to nom. Mo mem pa'nn rat to nom, ki to pe koze? Non, Kiwel, mo dir Kiwel. Ena enn piti, ena enn skin burger lor li la. Ah, remarke pa pou Fireheart ditou la. Bizin touy li la. Enn dimoun kouma fini pran lot fer touy li la. Get la. Get sa. Skin burger, get ki sa, sa. Get dan lekip. Wi, fini. Wi, la. Skin blan la, kapav Fireheart, nou la depi kan. Li mal tann tem la, li ena met tem nwar kouyon la. Kote? To trouve? Sa. Sa tryhard la. Eh, se sa skin ninja. Romain, sa skin ninja. Wi. Wi. Tryhard, sa skin la. Eh, sipoze tryhard, hein. Sipoze mo pa tryhard. Ki wi, to va rezwenn. Ale la, zafer bon. Regarde, mo donn 5 segonn pou met prive, mwa. Kan to fini rezwenn, ki wi, to dir. Ena, ale, ena 10 segonn la. Wi. To lasans. Met Erop la, ki wi, Erop. Ayo, ey, pa touy li la. Ah, non. Titi lele. Mari vilin. Ayo. Titi lele. To nom vilin kouma limem, silvouple. Performer. Ale, li mor. Mwa. Ali gagne. Bon, wi. Yo. Bon, malin vini mem 10 segonn. Gagn so zafer. Titi Lele mor. Apre sa, skin ti la, sa. Ay, sa pa squad li. Li sanse li fer de play la, li ti touy mwa. Ki sa, man, enn ti avek skin, skin ki se mete a, sa, se nou Renegade. Ma pe respon li, man, li sa la. Non, li ankor dan match la. Enn li fer preske mem konbo Guitar Gaming kot mwa. Zis so sak ki pa parey, li met sak, enn lot sak difer li. Atann, enn problem. Mo sak pa Travis Scott. E sa ta mann la pou li donn delo, mann, li fer. Ah non, mo sak. Rekin. Non, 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 sak Travis Scott sa ankor. Rekin la manze. Ah. Mann la pou li, rekin manze. Pa rekin la manze, manze, manze. Amwa do, ben, son devan. Tene, Romain, mwa le premie, lerla mo sistem pou kalifie fini. La mo bizin gagn pli taler. Li mor. Ah, Gaming, se li. Ah, yo, li mor la. Eh, ma fini aranz zafer la touzour. Gagn mor la. Mo fer defi mod la, mwa. Ale. Alo, Petit Gaming. Ale, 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 pase, pase. Ale, lot dimoun vini. Eh, vini, vini, vini. Alo. Vini. Ale. Ah, ouais, ouais, ouais. Pli zoli, twa. Ouais, ouais, zoli, ale, ale. Bon de ta. Ta, doi. Ouais, ta, chut, ta, ta, ta. Ale, Gaming, pase, pase, Gaming, pase, pase, Gaming. Ale, lot vini. Lot. Vortex Romanoop. Pase, pase. Ale, pase twa, pase twa. Pase. Vortex Romanoop. La, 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 la. Ale, pase twa, pase twa. Bon skin, bon skin, hein. Ouais, du, du. Atann, atann, bon, ta mor twa. Gaming, eh. Ok, bien. Ou sanse vit ave lafizik. Ta, Romain, Romain. Sa pe koze la. Alo, Romain, Ezekiel, ha. Big Loki kont Eze. Ale. Hello, kouma mo lope sa mo kouzin la. Eh, twa, twa, twa la. Me non. Ekout twa, mwa. E Gaming, vini ar mwa. Ah, non. Vini ar mwa. E Marie, se pa, Ezekiel. Dimoun ki fer defi la, e mo. Mwa, Gaming, sa se fer. Mwa, e, dimoun pa so Gaming, mo touy dimoun la, Gaming pase. E, lot vini, mo touy li, lot pase. E, mwa, pa kontan, mwa. E Gaming, vinn ar mwa, to donn delo la, sovaz. Ale, Romain, mo ale, mo taler, li zwe lor mo kont. Be ki ou la? Ki ou? Zis pou sa, zot. Be, be, zis enn Hey! To kone, mo kouzin fer sa, mo pa bon, me tann zot mikro bug, akoz mo dir ale la. Be, mo to oblize ale, hein. Be, ay, bizin koz sinwa, go la. Mo kot mo kouzin. Mo pe servi so earphone, mo pe servi so PS4. Taler mo pou al kot mwa, mo pou zwe, korek? Eh, sa mo ti anvi kone, eski to pou al kot twa? Mama, oh. Papa, oh. Vinn kite, Romain. Ouais. Ale, ale, bye, taler. Eh, Marie, se fa fer de, ta Gaming, ha, nou pou fer defi mod la, inkrwayab sa. Eh, ouais. Ki se pe fer la, li mem ziska taler? Non, nou, bann la, ouais, nou kontrol zafer la, nou kontrol zafer la. Nou, nou pase. Nou kontrol zafer la. Eh, mo ti fer hal sor, zis dekout ta, apre mo al touy mwa. Eh, mo ti pou la, vinn gou bal ponp. Mo ti pou fer dimoun anvi gagn 1000 abone, Ezekiel. Marie, serye, ata. Eh, Romain rantre. Ouais, ouais, ki te dir Gaming. Bon, ouais, ouais, pase, pase. Li rant andan, li al touy enn dimoun, tou dimoun vinn zoli. Kouma dimoun la pa zoli, mo fer? Mwa devan nou, mwa koupi, mo bouz mo fizi. Bann la, mo pase tou mo bouz, bouz, mo ti sa bann la, wi. Ayo, ale, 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 ale. Noel, tem Noel. Ayo. Tem, tem Noel. Mo pena, mo pena skin Noel. Ki ena skin Noel, tata? Mo ena, me li vilin. Eh, pe dir to kouzin pistol laba, mo bat li la. Ah, ou met pa mwa. Isi, to ti avoy mwa la. To ena lasans, twa. La, si mwa ena lot skin mem pou mwa. Sa fini pou mwa, pa mete. To pa ti dir mwa, ha, mo ti met enn lot skin mem, mwa, ki to krwar. Mo kouyonn pa, mwa, mem. Ki skin mem, mwa, la? Skin se ke la, la, mwa, skin sa la. Wey, me to krwar? Ena Père Noël tou, ke... Eh, wey. Pies ki mo ka, mo vinn sa pies lezel la. Pa kapav met sa parski pa Nwel, fo gagn lanvi servi sa. Mo met sa mwa, pies kado la la, pies sikre. Ale. E, finn gagn bon zafer, mwa. E, ou pa interese, ou prefere mo post li la, mwa. Pies pre, ki wey, ki wey, pies pre. Ninport dan parti lakoz la. Mo pe dir li. Ou bizin enn bon parti, dimoun la pa mor, enn problem la. E sak mo mete la, serye la, mo les sa sak la, mwa. Wey, mo met sa, mwa. Ki ti gagn dan kado la, la. Non. Mo met sa, mwa, mo premie kouler, mwa, kouler rouz, ale la. Pa mo korek, mwa. Kot sa, la? Skin to mete, mo met skin la so sak, mwa. Ok. Ti sak la pa, skin ki mo'nn donn twa la, gagne la, hein? Skin to gagne. To pou dir met skin Nwel, get ki li mete. Tay. Li konn mem ki tem, ha? Non, li pena skin Nwel, kwa. Li pa touye la. Ki wey, pa touye, hein? Ah, si, si, touye, li pou gard zafer la, de. Bon, Romain, li pankor fer Romain, enn antie la. Ekoute, Romain, si to gagne, to donn mwa zafer la, kouma mwa ki donn sa skin la. Dakor. Gras a mwa to gagne. Si mo gagne, mo to donn mwa, mo gagn kado la, mo gagn pri la, mwa. Non. Kifer non? Mo donn twa skin la, se mwa ki donn twa. De mo donn twa, non, si to gagne, to donn mwa. Ale, wey, wey. Be ki li inportan? Ou fou? Ale, ale, les, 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 les. Ou latet pa bon, ou. Bon. Mo gagne, mo donn twa. Depi enn an, mo krwar mo sey fer sa, mo pa gagne. Mo gagne la, gaming, mo kraz parti la. La petite. Mo vini la. Ale, tou ale, tou ale. Bien match. Mo ena bien skin lor mwa tou. Wey, ta, Romain, gard skin Nwel, li ena tem Nwel. Wey. Zot de ena plis sans gagne ki mwa, hein. Pourkwa sa fer la li groser sa, li? Wey, me bon. Sa ki la li groser sa, pa li la bann. Groser. Li lans parti la, enn zour pe dir ki tem. Ah wey, sa pa groser. Enn bizin sirviv la, parey kouma taler la. Enn kave li kot Y T. Non, wi, non. Roti, sa ye, so se enn YouTube, ali Roti. Ki, Ti Roti? Bizin met sa akote to nom, Vortex Gaming YT. Parski to fer video lor YouTube. Hein? Se met YT laba la, twa. Non, mo ti ali, mo sanze, li bon aster. Non, mo sanz bann setting la, mwa, mo pa bout kom tou sa li. To bizin, ti wey, kan to lor lile, pa sanz bann zafer la. Sa pa ladres li, sa pa. Sa pa ladres li. Roti mo. E then, sa mo kapav touye lor semin la, atansion la. Rali. To fou. Wara, roti mwa, mwa kol. Mo bat de la tet anver roti. Ah, mais tu as tout. Ouais. Je vais faire rapport roti la. Nou rali mem si li pou gagne. Ora, si nou mete la. Enn ti tou. Bon, ben, Aktuel, se mo. Li zis kapav pran so zil lakot la. E pa gagn rantre, pa gagn rade van. Ena pou dir sove la. Ena dimoun lot kote, ah. Epi, fight devan nou. Sa li sa la. Sa li sa tay. Li touy mwa, ale gaming. Ay, merite mo kout la. Se sa, se live, se ki, se bodyguard. Beze. Fini, ha. Pa to lekip, ha, bann lisien ki mor. Ey, mo se rod enn lot la, mo gagne. Atann, mo get lor Twitch, lor Twitch, ena pa touye zot. Wey, rod lor Twitch, sa ye. Lor Twitch pli bon, be, lor Twitch, ah, kod la konplike, ena fwa pou gagne tou. Enn tou la. Li personn pa mse enn tifi, nana, personn pa mse touy li. Normal, enn tifi, sa pou touy enn tifi. Wey, mo ser, la si mo ser vremem ankor, ha. La, kouma nou pou gagn kod la, la, parski zame mo'nn fer pou li. Premie fwa mi fer la. Fer sa, hein, demann kod. Be bon. Mo krwar lor Discord, ha. Ayo. Pa ser. Mo ena Discord, mo kapav gagn kod la. Mo gete enn kou la. Pa lor Discord, li pou donn kouma. Hein, mo krwar lor Discord, wey. Omwin to gagn kod la lor Discord. Omwin to gagn Discord. Kan yer? Hein? Ziska nou ankor gaming, li bien pa refer. Li ena fer? Ti va fer defi bode si la, mo krwar la. Fer defi? Oh, li vinn fer defile. Ti pe koze la? Mwa konpran to ve dir. E mo krwar li pe agrese la, li ap fer ankor. Wey, mo pe dir li fight. Atann, mo sa fashion show laba. Ah, nou gagn bann Angle. Ah, mo gagn la. Ayo, li mo kone, enn mari nou bra. Ok, non, ah, non, non. Ann fini pese, ou pe gagn kod la, la. Ayo, tann. Kod. Atann, atann. Eh, be, li duo, ha. Beze, ha. Kouma apele? Bananarama? Bone, an ki email? Eski fashion show to gagn li, twa? Ena zis trwa ata fashion show la. Nou fer la. Nou bizin spare kod parski zafer la dir tou la. Dir, kouma apele? Be, ekrir fashion show to pou gagn li, sa kou. Mo ekrir, be kouma apele? Lor Twitch, li apel sa Bonnie. Twitch. Lor Twitch, mo pe gete la, mwa. Mwa lor Twitch la. Bon, mwa, mo pe gete la, twa. Atann, atann. Mo lor enn la. Eh, li pa donn kod. Ayo, pou li fight sa. Pa pe konpran nanye zot live gaming. Nanye pa pe konpran zot kaka. Kouma se di franse la, enn kou la. Li pe ret so live la, li. Atann, mo lor YouTube, mo kapav fer enn soz la. Mo finn get lor Twitch, lor YouTube, mo trouv bann Angle la. Nou sanzman. Eh, finn rant dan parti la. Dan salon, duo. Donk la solo, ena, ayo. Li pa duo, solo, tou koumsa. LDG pe fer gagn skin selman, ala. Otan ena 100 dimoun la. Ena bizin rantre. Wey. Li fer gagn skin pou la, li. Mo gagn la. Bon, mete la, mo met kod la, la. Mo gagn enn la, li pa pe touye. Les mwa touye laba. So non, gete. Me deza dan enn match. Be dir mwa so non, twa. Vo Zombie. Vo Zombie. Lor ki, lor Twitch ouswa YouTube? YouTube. YouTube, la. Me gagn mwa. Ghost Zombie. T kapital, L kapital, lespas, wey. Ena Ghost devan. Wey. T kapital. Ghost, Ghost apre? T kapital, Ghost la. T la, G kapital, apre? Mo fini fer Ghost la, apre mo fer. Lespas, Zombie, Z kapital. Ki enn zombi? Avek IES, hein, zombi pliriel. Hein, taye 1200 zombi, ki sa? Parfwa nou rod enn parti ase, nou zwe pou... Ben, nou atann sa match fini. Oh, e kan mo ti apa pe zwe la, ena dimoun fer sa. Kan li pa enn match tou la li. Enn redifizion osi kapav sa. Parski li pe marke konbien abone li ena. Bann dimoun ki fer sa la pe dir manti la. Mo ti gete touzour, me gete enn lot la, mwa. Ti gete rant dan so parti touzour, korek. Parski gete apa get fake sa. Fais exprès. Fais exprès, to gagn. Wey, mo gagn la, atann. Pa kone, atann, atann, atann. Just chose item. Tou dimoun pe demann item la. E mi donn zis kod la, la. Kali pou donn item la apre la. Enn zafer fight, nou kite, parski mo pa share si fight la. Si fight, sa defann. Zot tou pe demann item la. Item dife, mo korek. Item dife, mo pa, mo ka met enn skin la, mwa. Item dife ki mo. Item dife. Item dife, mo ena pli vilin skin dan Fortnite pou yo. Pou zoom. Al lot sak, apre zoom. Li vinn pli boukou, to kapav zoom pli boukou aster. Eh wey. Atann, li mari gro enn kou. Mo ankor pena item, ha. Mo ankor pa sa. E ki wey li, sak fwa li pa fer expre. E, dir li fer expre, ta dir li fer expre. Ki wey fer expre? Parski si mo gagn parti, mo degaze, mo rantre la. Pa kone. Ayo, fight ha. Ki kod la? El di pa relans so parti, ha. Ki wey, te di mwa ki kod la, mo pa kone. E, zour ki mo res gagn kreatir espes zafer ankor la, hein. Mo fer zis sa bann zafer la. Oui, mais plus vite, ça va beaucoup plus que. Si vremem to anvi gagn kod kreater, fer enn vre video pou enn ha, pou et lavi pou enn fwa. Pa zordi, pa zordi, kan mo gagn bon zafer. Enn bon telefonn. Enn bon televizion osi. Wey. Ay, mo tamann item la, ok. Item ero, militer, azan. Alo gaming, alo later. To tande? Non. Item ero, militer ouswa azan. Ero, militer, azan. To swazir ero, militer ouswa azan. Gete ki to pou mete. Enn ant sa trwa to gagn, vwala. Ero, mo eseye. Ero ki kapav mete la, do? Azan mo kapav met sa, do. Midas. Ti gagn mem zafer ki mwa. nou vinn al gagne la, nou vini apre. E mo totem la, se bon, ni apre sa. Mwa, si mo retourn tar, mo pa pou zwe, blablabla, boner. E se kan enn kou vini, enn kou pa vini. Li fors lavi enn ler. Azan, ero, swa militer. Mi met skin Maya. E, nou pa met tou skin Maya. Zot met kasket. Atann, atann, mo met mo skin, mo vilin skin Maya, zot gete. Magnifique. Mo skin Maya la, mo mal fer li fer, mo ena gas sa. Maya la militer la li. Sa kapav mete koumsa. Mo dir twa enn zafer pa bien for. Ok, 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 pa pou ok. Dir for enn kri, koz for enn, tou dimoun tande. Ayo. Tou dimoun non Maya. Wi, se kal. E, ena 154 dimoun, pou vini osi rantre. Wi, nou rant dan 65. Bann azan, non, bien double P. To kapav vinn rant, to kapav vinn, aye, to fer, e, ale, to get boukou fim, to bizin kone ki mo met double P. To pa atann sa, twa. Non, pa, bon, pa koz Deadpool, mo kone lepep Deadpool. Kifer, e, dapre twa, kifer to krwar mo met double P? Mwa, to le mo ka, mo pou reponn twa, moman. To konn G.I. Joe? Ah, kwa? Li enn fou. So, mi lepe, man, sel la, be. Dimoun pa pou gagn konpran. Se mo met lepe. Me refer enn militer, mo met enn lepe. Mo ena enn ti sak mov osi la, mo kapav met sa. Wi. Mo met sa, mo enn sak avek ena enn fizi, enn lepe ladan. Mo ti aste 200 V-Bucks. Mo pa kone ki mo ti pran. Ti al laboutik, mo ti al 200 V-Bucks pou aste. Mo ti get G.I. Joe, fer lontan pa get sa. Mo bliye. Mo krwar enn mwa mo ti gete la, mwa. Mo bliye kouma fim la ete tousa. E, mari interesan. Mo fini gete. Sa, sa sezon epic ki pase, sa la, planner kapav modifie. Get lot sezon pou ena sa la pios. Fini fer skin, planner, pios. Sa pa posib de fer sa. Zot bizin fer pios mem la, zot. enn dimoun la, zis pou lanse la. Mo krwar nou bizin rant dan enn lot dimoun la. Mo get to live, an. Ta Gaming, mo rant lor live NDG, ha. Tou dimoun, ena 91 dimoun, zot tou fini rantre. Bann la, enn dimoun ta avoy grenad la. Ankor 20 dimoun inn mor so grenad. Mem pa kapav fer defend mode, bann dimoun touye. E, li ape lanse, ena 200 dimoun, pe sey rod lor Twitch touzour la. Answar lor Twitch nou kapav gagn enn la. Si nou gagn lor Twitch, nou kapav fer enn ta la, parski lor Twitch, mo pa touye. Ankor si zot lor Discord, mo rant lor Discord, mo gagn kod la. Les li tay, to mank rol pou enn ta Romain. Romain, toi ki fou. Atann, ki to rod kot to aterir? Mo te pe get video la, non, ye. Sot enn kou pa aterir la. Mo bien revant lor video la, la. E mwa, mo plin, mo pou tap tou la bliye. Zis sote, twa. Apre kot Fandy, li pe ale, apre kot Fandy. Desann, desann, li pe al Fandy, li pe al Fandy. Ah, ena Fandy ladan. E mwa, mo pena abone, ha. Ena bann nouvo pe live la, ena de dimoun fek la. Romain, ekout sa. Telman mo ena 10 000 abone. Mari pa mwa tou bann dimoun la. Telman mo ena 10 000, ena tro boukou dimoun. Telman mo ena 10 000 abone, ha. Mari pa mwa tou dimoun la. Mo ti maya pa sa, se pa, se pou la sa, se pou la. Ben, mo ti maya pa, on est super. Hein? Tou dimoun, non, maya, tou dimoun. Ouais, be, sa li. To kapav give mwa Royal Pass. Mo mank V-Bucks, mo ti pou fer li, be mo mank V-Bucks. Sa fer sa. Dimoun ki dan nou parti la, sa. Li pa ti pou kal enn dimoun la. To avek? Ouais, mo krwar ke mo avek la. Mo gagn tour la. Ka Romain, se de je la. Bon, pa bon, pa bon ditou, hein. Wi, mwa, mo bizin rod YouTube, pa rod defi la pou nou pa fer, mo pe get sa la, mwa. Korek, korek. Mo pe tas sa la, ba la. Ma pe rann zafer la, dimoun la pa mem la, oh. Ki ale. Mo gagn V-Bucks, mo aste enn skin, kan finn aste, mo kapav koumans. Eh, ni mute mwa. Mo pou gift mwa selman, mo pou gift. Ok, sa te dir la, Kousal. Oh, Kousal Gaming. Ni mute mwa. Eh, Gaming, mo gete kouyone ta pou gift ta. Romain, Mo bizin aste pwaskay, ler mo finn aste pwaskay. E mo midi, mo pe atann mwa. Defwa mo ankor vre mem. To pa gaspiy to bef, enn dimoun pa zwe konba, to pa mem konn dimoun la, ta. Mo ena abone? Non. Alor wi, mo pou done. To ena enn problem? Sa, to fou, sa ve dir. Mo pa fou, mo ena enn problem mantal. Ok. Plis ki problem mantal, ha. To pa konn piti la, li vini avek kouyon ta pou li gagn, ha, li. Ayo. Anfin, sa gro li, sa nou rantre. Nou pe get live la, nou pe atann, li pa konnen ki kote li pe ale. Dimoun fini aranz zafer tou sanze la. Pena personn Frenzy Gaming, personn. Enn personn pa konn Frenzy, ah. Nou mal vini, ah, mo ankor kot Solvi, ah. Non. Kal pe gate dimoun la kot Solvi, kal pe gate. Kot enn bato. Ou, ziska for. Kot enn kanapes. Ay, nou pa pena sosis, tiens, nou perdi nou letan pou nou. Mon Dieu, enn bato ki anvole devan mwa. Gaming. Nou pa dan parti la, mo. Oh, Martin dan parti la, Gaming, ta gueule. Gaming, ah, Gaming, ta gueule. To demann nou pa dan parti la, Gaming, ta gueule. Te mos, Gaming, te mos. Ayo, Romain, sa bizin dir ar se ki ena pa mwa. Te mos. Te mos kouma mo boudin. Ey, li pa dir pou ale li. Li atann zot vini, li loot trankil, alez, apre li dir. Li fou, ah. Mo e sa skin la. To les, to pa kontan skin la. Li ta li le skin la. Sa to ena skin la. Li pe koz ar tem la, Gaming. Non, li pe avoy mesaz. Lor YouTube. Ouais. Nou va koze, nou va dir li FDP ki skin to pe rode kwa. Kot Solvi, lor enn ti kolinn, ha, Gaming, bann la pe dir, kot mwa, ha. Atann, nou revien la. Ouais, mo pas akote reklam. Non, ale, mwa, sa. Thug life, mwa. Romain, to pa met an piblik? Atann 2 minit. An piblik la. Kouma tousal, to kapav join. Sorry, si mo mal prononse to nom. Mo extra dezole. Gaming, nou pa dezole ditou, espes de mitoman. Gaming, mitoman. Mon Dieu, mo konpran. Ma avek li, ayo, kouma mo dir, ha, enn bato vini. Mo rekile pli lwin mo kapav. Ouais, normalman, to kapav join, join, join. Dimoun pe mor, Gaming, mo pran zot, mo zet deor. Mo li sa, pa mo la. E, pa kouma la, Gaming, dimoun la pa konn ki li pe fer. 75 dimoun pe tann li la, pa konn ki li pe fer. Ma pe res laport la, zot kote zot la? Kote la? Mo trouv fasil la, mo ti gade pa la. Mo tonbe pie devan la. Ah, merde, mo gagn tou ankor. konpran ki mo pe dir, mo bann nerf. Mo ena de grenad, mo ena vremem de grenad, mo ti res mwa. Zafer la fini gate, mo pe kriye. Mo kit kamarad devan twa, mwa sa. Dimoun la, mo enn rider van. Mo enn rider sorti. Mo vivan mwa, mo touy dimoun, tou mo fini bann la. Ali la, mo twa. Epi touye mwa, mwa, tou kwa. Kot ete la? Gaming, ti a bat pomp. Non. Wi, sa va. Ki larzan? E ki to fer, ha? Inn ankor 65 dimoun. Ta, mwa, depi nem dimoun. Mwa fer 65 la. Ok, ena enn konba pou mwa, gaming. Mon Dieu! Pou fer enn mo. Ouais. Wi, wi, rat twa la. Ayo, man, ayo, man, ti twa, e man, la. Mo les ralim so lekip la. Mo meti Carlos so konba kouyon. A, fini. Fini. E, li ankor vivan, YouTuber la, gaming. Mo pa kone kot li ete. Ayo, vann la peske, kouma kamarad twa la? Devan twa, Deadpool la pou touy twa la. Gaming, mo ti bal dan mo aya. Romain, vini, ena so squad, mo gagn la. Ha. Non, se normal. Mo pou dir twa. Arete nou mo la. Mwa, kan ena enn problem, mwa. Sak fwa mo azout enn dimoun, mo krwar siziem la, mo invit zot, personn pa rezwenn. Bon, kapav ena enn bug, mo pa kone la. Koumsa personn pa le anvi rezwenn twa. To kone komie dimoun dir mwa avoy zot friend request, mo avoy zot, personn pa rezwenn. Ouais, tou dan li reste la. Nou fer enn top 1, pa fer top 1 ditou zordi. Zordi, nou zis fer defi, nou zis res 4 er tan dan se lemond, pa gagn V-Bucks. Sa mo tir kod la, si nou kapav pey fre la. Invite mwa. Romain, to kapav met twa piblik, ti pou enn mari gran zafer pou mwa. Mo deza piblik la. To epi ki li mo piblik la, depi nou rant dan parti la. Depi nou rant dan parti la, mo piblik, yo pe rezwenn. Mersi avek Adi. Fini kite la. Komie tan to Fortnite? PS4, PS3. Ah, sa li pran letan PS3 la. Non, li bug la sa. Bien, bien, la, li, bien, la. Mo ti dir bizar. Non, mo ti, kouma nou ti dir, mo, sak fwa ti dir deziem. Mo ti dir, mo kot bann dans kontrol, arete. Ah, mo ena danse la, non? Mo ena. Tro lwin, pa rode, ah. Robin Noob. Gaming Barbie. T'es musicien. Les mwa gagn sa nou. Tank ou ena defi 14 000 XP la. Normal. Enn mo pa'nn fer la, mwa. Parey. Taler fer li la. Mo pe ariv nivo 58 la. Kiler, kiler? Mo mank sink kare la. 8 er la, ta boner. Boner la, ta. Taler mo fer defi la. Pe 9 er la, to fou. Dan 15 minit pe 9 er la. Wey. 8 er, 8 er. Atann. Ah, wey, mo sorti vit. Ou va fer musicien. Tank ou serye, mo pe gagn lakrwa rouz ek set zone. Non, depi gramatin mo gagn sa la, mwa. Kan mo koumans edit sa konsol la, mo koumans lag. Wey. Be pa edit pa konsol, kalou pe tir bal. Mo apel Romain, mwa. Ale. Touzour, mo apel Ezekiel Bokon François. Li pa Ezael. Non, Ezekiel overbuilder, ha. Mo pa Ezekiel. Ezekiel, te bizin bal lor li fer lakours sink etwal, twa. Sanjay. Ezekiel sipoze vini dan 15 minit la. Li amann 9 er, pa li vini. Ezekiel, li pa vini la, li. Kone. Depi 6 er, li ankor pe vini la, li. Wey. Li al dormi 9 er. 6 er li pou vinn la. Abize, ta bel fwa la, minwi, rod donn pou manz lavi. Oh, mo outer sa. Ya, Momo. Ya, mwa. Ena enn gro la? To gard vini? Komie? Enn ta, mo outer sa. Epi game. Dimoun ki pli arm, marode. Dimoun ki pli valid. Ey. Ey, mo lag, ha. Mo gard sa, Romain. Ey, bro. Ey, demann ki wè ki met server Azil la, li. Ki wè, ki wè, Azil la, twa? Ey, Momo. Ey, Momo, wey. Pe mari bug. Me gagn 300 ping la. Ey, ena trwa, ena trwa, nou. Mo pa fou, se pou master. 495 la. Ah, dir cut lock sa gro popo la, mo pas to fes. To pa ti mute, to gagn, hein? Kako, li ki mute mwa. Ki wa, to pa demute, Romain? Reflesi enpe, mo dir pa mwa. Eh, gaming. Karabin. Mo pe karabin. Eh, wa, domaz. Sa mo defi la, mwa. Ki enn dimoun karabin. Eh, nou pa sa, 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 sa. Al dan zone la. Ayo, demin, zot pou eklate ar so sa, Michael. Non, ok. Enn sa la, mwa, mo met skin la, sa pou eklate ar so. Ah, demin, zot pa pou la la, parski pa la, parski tou trankil la. Ki, we, aleluya, li pa la. Zot pa bizin zot kriye kouma enn fou. Eh, zot fer donzon demin la. Wi, me fode ki vini. Se di atann li vini, nou fer li. E si li vini aswar la? Ah, plis de boner la, li. Ah, apre 6 er, 8 er ouswa 9 er mem, li. 12 legim. Pa bliye ki mo ti le fwa la, cinq fruits et légumes par jour. Plis dedan. Ah, son vid. Non. Fode sa fer Romain to manz kiwi sak 5 minit la, wi. Sak 5 minit, manz kiwi. Ayo non, to frer, to frer. Konbien pom ti manze fwa la? Fwa la, mo pa li manz tou sa la. Fatig dimoun la, diskour, les mo leve, apre sa enn pom pou li. Pa mo pou met sou latet. Ay, zone la pa ver. Sa pe galope, ah. Romain, to kontan la, twa, mo gagn to defi mimik, to fer vit, vit. Li bon fer li pou nanye osi, parski mo pa gagn zwe la. Non, me omwin, to pa panse. Wi, kan gagn zwe la, mo fer bann defi par sa. Mo pou esey ariv mont lavale la, mwa. Mo osi parey. Wi la, mo finn ariv par zis la, ena zis 13 par sa. Mo dir twa, mwa, dan sak faz, ena kat mision. Romain, mo dir twa, mwa, zis nou de ki nou kav, bon, kav Chris tou. Wi, Chris osi. Zis nou trwa, nou kav fini zwe la net la, hein. Wi, pran letan selman. Ezekiel zis zwe zwe la pou pran rekonpans, fer defi. Mo dir li, mwa, lo fale dir mwa, li ti fer mision par, ki mirak. Pa fini la, si, sak semenn, li gagn 10 ero, papa. Anfan gate, ah. Ah, dimoun devan kot li. Pe naze la. Atansion, e kikenn dan FBI di gaming, ninport enn li vini la. Wi, devan mwa. Ena devan mwa, sila. Kite. Epi mo tir bal tou. Li viz lor mwa, li sa. Kas so shield an blan. La, la. Pe lase, pe lase. Ayo, de pe vini anba. De, ena de anba. Enn mor. Non. Yo, Me enn pistole la. Enn pistole la, mo konn sa ye. Mo res 2 PV. Ena de touye la, enn lao. Enn pe kanpe. Li touye mwa, li touye mwa. Ena pe kanpe anba, ena de anba pe kanpe. To kapav touy zot, Romain. QL, QL, to kapav touy zot. Al dan zone la, mo roul tanpe ti. Pran sos, pran kod, pran kod. Pran kod, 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 kod. Mersi, bro. Pran mwa, pran mwa. Ay, pran kod, mo grat touzour, mwa. Ale, loot, mo grat touzour, loot, loot vit. Explique, oh, de dota. Zot degaz al dan zone. Enn tou mo dan tanpet la. Wey, zot tro lwin. Wey. Kouma Ryan naze la. Naze la dan zone. Mank loot, mank loot. Ah, be. To kapav pas, non, be, plas pe zenn, non, ya. Kapav berze. Ah, to kapav rant dan kar ble la. Ena Mika, li enn pa mas li. Ki wey, koumans konstrir lao, kan to vinn kot vann la, konstrir lao, met enn tranplin. E to priye, to priye ziska minwi la, zot? Eh, mo pistol. Korek. Romain, vini, tranplin. La. Ah, mi ras so bandaz. Mo met enn pwin la, parski zot tou rakonte la. Ah, bato pe vini, non? Perdi enn PV korek sa. Oh, mersi. Mo gagn blok tranplin. Devan mwa, devan mwa, devan mwa. Ma pe fight. Vini, vini. Kevin, kot to ete, tata? Mo lwin, oze. Mi ena splash la. Mo dan bann aryer, non? Bann aryer, wey. Bann la devan mwa. Vit, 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 vit. Non, non, non. Non, mo trouv de an mwa. Voilà. Ah la la. Me ti pe rod bil mem sa. Li enn devan la. Deryer blan. Oh. Eh, gagn, mani, gagn, mani. Gagn. Sa, sa, sa. Li pe spam. Eh, tann pe swiv, pa la pou la. La ou, la ou. Enn tou. Oh, zot va sniper, non? Wey, ena enn la ou. Eh, kote li? Eh, yo, mwa, yo, mwa, yo. Ta piti a mem pro player, ha. To fer nou scope, mwa. E si, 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 pa di sa la. Mo gagn anvi de la. Kouma to mor? Ayo. Mo detrwi leko. Ena kouenn la? Ya. Non, non, non. Ale pa gaming. Ah, mo, mo, li la, li la. La, la. Ah, bon, la, la. Ah, ou la pa. Mo. Ah, bon. E mo pran sela, SMG la, mwa. Gade, vini la. Tann. Al dan zone la. Pran sa. E mwa sa. Wey, ti konn zwe. Trouve Romain li. Ah, koze? Ah. Zot pran mini mo signale la. Wey, wey, mo pran. Franchement, non, non, non. Romain, trouve? Ti ve dir sa ki ankor, zot ki, ok, wey, sa ki ankor. Trouve, konn zwe, ah, trouve? Be, mwa, boukou zafer mo dir dan mo lavi. Romain, non, zot, be, ta konn vini, non, non, zot, ya. Enn zour li vinn enn gramatin, non, zot, li. Mo ena bon leker, mwa. Devan nou. Li devan laba, lamontagn. Romain, to get sa dimoun ki devan nou la, la, hein? Oh, mwa. Ena, ena. Wey, to dimoun devan nou. Koze? Mo arete kanpe. Les wey, wey, wey. Non, atansion, ena dimoun ki pas akote la, pou mwa la. Li ti bal devan. Enn laba la. Ok, la, ou laba, mwa. Ya, ena dimoun ki pas akote la. Sa va fer enn akote la, mwa. De, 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 de. Non. Eh, ena akote la. La ou twa? Ah, atann, non. Ah, ah, mo. Oh. Eh, depi, depi, non, mwa. Ah? Kot to mor? Mo pa kone. E, zot tou kontan mo de gratwit isi. Vinn, vinn kot mwa, vinn dan mo kare. Romain, to'nn trouve mo platform, to'nn trouve. Ou ni mwa, mo pas akote. Ey, tiens, regarde, hein. Li pas devan nou, li pas devan nou, mwa enn bom. Bot la, res mwa ena, to ena shield ar twa la? Mwa, mwa ena shield. Ay, pran sa. Ok, well. Me sa ve dir. Me la, sa desann pli. E non, kan mem monte. Get ape vini la, anfet. Pe sove, pe sove. Sa. Ya, zwe la, la. Anba, anba, la, la. Lo, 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 lo. One shot li. Se bien la, se bien la. Oh, oh, dernie, dernie. Atann, what? Ti ve tou la. mwa zis dead. Li lor la gaming accessible. Semi mwa zis dead do. Nou tou inn al fight enn kote. Bon, mor. Wey, li la, li bon, mor dan lazonn. Mo konstriksion tro vit la, mo investi. Ezekiel la, pa dir mwa Ezekiel la. Sa na alo. Ok, Yann. Me pa ti la, me pa ti vokal la prive, gaming. Kwa pou vini, ah, si vini pa vreman mesaz osi la, li. Ninport. Me gagn vibrasion. Li rann bal la. Sa mem, pa de ti la bal, me ti bal la, pa de delo. Kati koul, hein? Non. Voilà, allez. Kote ena pwin. Me vit an son mo zwe. To vini kas mo kor, hein? Wi. Me pa, to kou me zwe, enn kou li kase. Mwa li kase bwa li, hein. Mo kor to gagn bug akoz to pe tann son delo. Eh, je connais mal dans celui-là. Mo konn res dan salon sa. Ah, bizar, pe tann son la. Bon, Romain, mo ti pran konp la lot fwa la, sa va pran li, to gagn li. Sa, mo ti bezwin, mo bien amitie, kan tann to la pas enn kote la. Mo vini sa dan mo info, mo pe tann son mo selman. E, ti mem vini, vini. Non, vini. Zero dimoun nil. Ah! Ok. Un pistol. Zan. Oh, ok. Eh, nou marse, tann. Mo esey al fer enn skill la, mo mor la. Eh, mo pran César, mo pran. Kifer mo pran net sa César, mo. Dakor, gagn. Ankor, ankor zwe. Mo va cherche zwe. Nana, mo va ede. Se bon, se sniper. Non, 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 non. Bon, la, mo pe toufe dan delo. Eh. Enn pon ble la. SMG la. Eh, kan nou fini konn nanye. Mo pran pistol la, mwa. Ayo, dimoun pe vini. Elikopter. Wey, laba, laba. Lao laba. Vit, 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 vit. Kouma ale? Ala ankor. Kote li laba? Soudja. Ah, mo gagn soudja, mo bien. Mo gagn, mo pena, mo gagn soudja. Kraken? Li ve heal li. Kot ete? Kasiet dan miraz. Low, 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 low. 30, 33, non, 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 non. Ah, sove. Pale, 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 pale. Ekout, nou ale. Wi. Hein? Ena enn poubel la, dimoun la finn kasiet ladan. Non, li anba la, non, non, anba. Non, non, anba. Ena enn poubel la, pa grav. Ali pe atann nou ale pou li sorti. Ah. Ah, li anba, li anba, li anba. Wi, li pe kanpe. Pe kanpe, li pe dir mwa. Yo. Wi, wi, wi. Ah, mo gagn li la. Non, li desann anba. Non, mo ena. Sou mwa. Mo ena, mo bizin sa pou la, mwa. Eh, mo snipe, mwa. Wi, si, mo. Ah, li laba, li laba, li laba, pa mwa. Mo so kamarad la. Enn sel osi. Mo pran mini la. Vwala, mo pran la. Vini. Tamika, Yahoo. Sa. Oops, up. No, gosh. Ay, laba, ay, laba. Eh, bout la. Ay, la, mi la. Papa, kouma pou la? Wi. Kat. Fini, fini, fini. Ah, fini, mo gagn, mo gagn, mo gagn. Oh, wi. Voilà. Sa, enn skin pass de konba. Travis Scott. Travis Scott, mo ti gagn bann skin la. Travis Scott sa. Enn lot dimoun la. So, kouma apele, Romain, ha, Romain so live, ha. Kont Romain sa, kont Romain sa. To kav koz Romain, to kav koz Romain. Mete. Demande, dir Romain, demann Romain. Romain, pou li sa kont la, non? Wi, pou Gaming PD, ha. Se tou bon? Romain, Romain fer bat. Se tou. La kone pou Romain. Eh, bon, li pou trouv so nom laba, li pou trouv so nom. Li sanz so nom, mo kont. Ale, ale. Li chien. Li chien. Li apel zis Zero pou sanz. Mo pa avoy sa, demann Amiral. Wi. Ok, Big, mo pe rakont la. E, a, di la. Oh, sniper, wi. Omwin ta mo ena Renegade. Ena de, alala. Alala, mo. Me ena de la, ena de la, ena laba. Res sniper. Ena laba, res sniper. Vini. Ki ti ale? Ah, mo ti gard devan. Down. Ah, mo gagn, mo gagn. Bye bye. Get sa, mo pa sarze. Piti a mari lodo, gard la. Get sa, kas mwa. Ah, putain. Mo la finn sove, ah. Mo res viv. Oh, mo, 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 mo. Get sa. Mo ti pe fer la, ti pe fer. What? To serye? Deryer enn ros. Li pe kase deryer enn ros. Ouais, mo pe sanz non, li fatig mwa. Non. Mo ena de non. Me relans mo ze, mwa. To bizin soz, kreatif? Tann, mo relans mo ze. Mo san mari deranz mwa. Romain, to kapav rezwenn mo piblik, mo met kreatif touzour, mwa. Mo gagn plan, oh, pa tro. Ouais. Ena bann lisien, alor. E, se mwa la pou li dan mwa. Hein? Ki to mete? Tene, mo reson Renegade la, mo fek aste li. Renegade pli ser ki mo aste swa, non? Non. Travis, sa pli ser, sa skin pli ser to ena la gaming. Non, Travis Scott. Mem pa si Robux. Isi, mo pran 1800, mwa. Ta, mo ena se, Romain, mo ena Lala, mo ena Icon Series, si mo ena Epic, Légendaire, Commun, Vert, Bleu, Rare. Non, mwa, mo aste pass de combat, mo tou gagn tou kouler skin de fou. Enn sel zafer mo manke la, mwa, skin 2000 V-Bucks. Parey, to krwar ki, zis twa ki mank la? Li aste 800, 1200, 1500, 1800. Mo'nn aste soz, mo'nn aste 800, 1500, se tou. Se bon, kata, 1200, 1800, 2000. Ouais. Skin Jordan, la. La, ti gagn 1800. Ouais. Oh shit. Atann enn minit. Ah, bizin met enn, ouais. Pa zot finn ba, parski zot mwayin. Sa enn la. Gaming pa pou pa isi lekol. Ala, rejoindre. Atann, mwa la. Ey, mwa gaming, to pou prive ta. Mo piblik. Mo piblik, mem ka rejoindre. Atann, mo krwar se bon. Ah ouais, mo ti rejoindre. Parski bug. Voilà, sa. Ala, bug. Mo retourn sur mo zwe la. Bon la. Ki te zwe, kopi tann anba delo? Ouais. Apre, mo bizin relans mo zwe. Apre ki zwe la, machine ka zwe la. Alo, mo. Alo, la, chat. GG. Maybe. Ta, zot met sa video la. Mwa, ti enn ti mo ti apre. Mwa, nena, mo rod ekip enn la, mwa. Ayo, ti rod ekip enn la. Gaming, to solo versus duo la, twa. Korek, atann twa. Zis seki nou zwe la, ayo, mon Die, atann. Zis seki dan lekip la ki nou zwe la. Zis li, atann twa, mwa. Ah, wi, mo kone. Mo kone, mwa. Eh, pa li. Zot finn kas, mo degaze kouyon la. Se enn fo la, sa gaming. Be, mo konstrik ale. Bout sa. Ya, pran la, ale, nou pran pom. Lopa, mo ki di mon telefon. Ale, tu veux piquer. Ta, mo koupe bug la gaming, kouma mo edit la. Ti kap pomp la, e ala, mitraye sa. Al laba. Al la, ah! Al laba. Ouais. Yo. 500, wi. Bon, ba. Qui a commencé? Non, pa mwa. Tas zourdi la. Tikouna, tikouna, ha. Tikouna, ha. Non, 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 non. To konpri, to konpri. Non, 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 non. Non, non, non. Sa gaming, sa fight. Ouch. Mo pa kone ki sa fight, sa, ou pa demann mwa. Zis sa, tou mwa, wi. Non. Fatige pou zwe la. Ok. Mo pe gagn lanvi. Mal, mal. Pou aparet devan direk sa gaming. Enn Scar, SMG. Ena kouma. Enn pa tou. Romain, fais attention. Romain, fais attention, Romain, hein. Romain, Romain. Pa pou fer, atansion, pran bal sniper la, gaming. Atansion, atansion. Bon, je vais d'abord sélectionner ça. Et raté. Sa pa sou manet la. Mwa pou kras sou manet la. Eh, vit sa. Romain, mo kone. Bye. Mo se pa an plin li. Romain. Eh, da. Oh. Ah, li ava mont, ekout anba. Se sa. Alo, Romain, nou trouv la bon? Non. Bien, on vient Robin. Et Robin, on vient toi. Oui, oui, oui. Le fer duo, le fer duo, nou. Tann, hot dog la, hot dog la isi, non. Nou kapav pran tou la, nou kapav pran tou la isi. Boys. Nope. Bizin regle enn zafer dan PlayStation 4. Ah, get sa. Ah, non, non, non. Romain? Ki, ki? Figir. Aw. Wi, gagn enn bal. Tann mo vini, mo vini aranz inpe. Wi, ki to kote ata? Spam li, spam li. Wi, kote pou ale la? Mo pe gagn pickaxe la. Eh, mo tap ar li. Pa ti pickaxe, pickaxe, twa. Pickaxe, mo pe di sa. Kenny. Wow. Game, to kontan kan nou fer 2v5. Ou fer li la. La, ou fer sakenn la. Kote ete, ta? Kote ete? Gaming raze la, plin. Ah, mo vinn dan gaming la. Vinn dan gaming. Ale, mo al dormi mwa. Wi. Li pa anvi. Eh, mari li fer. Li pa anvi retourn dan lali sovaz. Manier to pe na gaming. Eh, de squad. Eh, de chug jug. Ah, wi, mwa gaming ek sa. Eh, ki nou gagn, de chug jug. Ale, ale. Wi. Wi. Atann. Oh shit. Chug jug, gaming. Oh, il y a des... Eh, mo mor sa. Li pran de chug jug, hein. Mem twa. Li pran soza, li pran chug jug osi. Dakor, pa problem, hein. Non, mo box la. Yo, mo pou box la. 67 ena la, 67, ah wi. Wi, wi, wi. Ale, enn, de, ale, trwa. Tuye. Ou ti gaming? Non. Alala. Headshot sa. Sa gaming modifie. De lason mo rat mo bal, ta, wi. Ah, se mersi. Mo pran enn bal dan lekor, ah. Li kouma vinn, li pa vinn, met bio normal la, gaming, ah bon. Eh, eh, I agree. Li la. Mo pa tou, eh, chug jug mwa. Eh, mo regard bug kat fizi la. Boys. Ki? Ayo, tou. Atann, Romain, enn dimoun pe tap lor mo laport. Ah, me revinn ankor, mo met enn lot bio la. Ah, bon, pou zwe. Ah, mo sorti la. E Romain, to kapav donn mwa enn skin la? Mo ena zis 65 V-Bucks. Apo mo ena sa pes dan mo lame la. Loser fruit la, ah. Ah, apo mo ena loser fruit sa, sa la. Gaming la, ale, parski la, li vinn, mo met enn dimoun la. Kifer, Ezekiel? Li la. Li vini la. Li vinn pran sa sezon la. E kiler, depi kiler zot zwe la sa? Sa nou plin. Ah non, ena inpe letan la. Mwa, depi ziska 14. Ah, be yer mem ziska 2 er mo gaming. Mwa osi. E anplis, mo pran mo kout mwa, mo facecam la. Ziska 2 er. Non, gaming, li fo dan pwin. Ah, esey pou zot selman. Aswar pou esey pou zot. La, mo pe swazir team, non. Mo krem pa ti vokal. Wi, be, li tou ladan ankor. Mo krem pa ti vokal la. Nou mor, Ezekiel. Non, li ma di ou mor, non. Alo? Ah, be, gagn kou. E, gard, to nek to bizin fer twa. RPG tou. To fini RPG dan mwa. Sa, kousal la. Ah, mo lag mo roket, me sa pe sousi la. Pa mute mwa. Ah, voilà, e la, mi personn data. To pe mute. E rate. Bon, mo pran trick shot, pa pe gagn. Trick shot la, se pa bon. Kisannla? Flash tou, mama. Dwet mo pa pe tann li la. Ka kouma koze? Ah, me Ti souva dan zin la. Ti tann li la, Ezekiel? Se pa grav. Avek mwa. Me Mwa ki pe lag. Wi. Abitie, abitie, ah, gaming. E, tayi. Wi. Atann, man. E, pa. Mo pa anvi, mwa. E, wi, ki to fer la? Mo finn retourn lakaz la. To fini retourne tou, avek sa, wi. Me wi. Se enn bann la. Telefonn la, mo, se pa bon, sa. Pas mwa, pas mwa. Eh, je peux vite un coup là, c'est pas triste, tout. Alo? Chut, Ezekiel. Ayo, Ezekiel, tir mikro la. Sa pe tann dousman. Wi. Ale, tir mikro, tir mikro la. Dousman. Ma bizin mont son zer. Ezekiel, dormi, Ezekiel. Eh, li mem ki ena korona, dakor? Li, li ena korona. Avek Zezi. Pa zwe ar li, hein, parski napa ena korona. Ale, Ezekiel, tir mikro la, Ezekiel. Enn ki apel, Soz. Li apel Ikonik, li ena korona. Toulezour, Chris kontan servi sa skin la. Non, li koze am la. Trickshot la, ena vremem friend request. E, ma di. Ki to dir mwa, aksepte li, wi, non? E, ale, ale, ale. Bien, mari ta pa sa. Wi. Ki mo fer, Romain, mwa aksepte so demann, wi, non? Voilà. Le sami a fini zwe. Get laba, se nani a pran dan bwat, dan bwat, dan tiroir la. Kamarad, va vinn dan enn sam. Non, pa sa. Pa lor latab, get enn kou. Ah, done, done, ki kouler blan? Wi, ti? Bwat de, Jack Vezola. Wi, mwa ki Vezola. Atann, atann, mo sanz earphone. Done. Wi, wi, ale, shoot aster. Ayo. Inn plin, inn plin, inn plin. Sa, Romain, to pa regle mo setting. Mo regle. Ah ouais, ena enn bug la, kan mo sanz to modifie, li pa sanze. Sanz item, ah. TP. Ena enn bug, ah, kouma explike. La, atann la, mo bien regle. Eh non, fo. Fo dir sa. Eh, ki koze to rezwenn? Dir koze to rezwenn, dir. Wi, me kote. Alo, Ezekiel? Ezekiel absan, Ezekiel absan. Et ta gueule. Ti rant lakaz tou? Eh, mo vini pa kapav. Mo vini, mo fer open. Normal, ou bizin tanpe, ou bizin. Eh, pa lanse la, pa lanse, pa lanse, pa lanse. Ay, ki fer? Arete, ou bizin anvoy kikenn. Eh, Chris, ou kapav rantre kan nou lanse, apre strese ou. Ouais, ouais, Chris, ki strese, strese, ale. Romain, to pa sanz mo sansibilite. Sansibilite, ouais, bila met modifie. Time to. Bon, e mo remet li. Ah, korek. Ah, si, zis sa, korek. Zis bil ki bug. Bil la, to bizin remet li la, sa. Apre, mo ki fer isi? Non, pa mwa, ya bien, mo to bizin regle la, twa. Mo oblize, Mickey, mo oblize, Mickey, mo oblize, mo oblize. Kone ki pe sante timoun la, li fou. Kousa la? Sa pe sante li. Pa li mem ki pe naw, nanaw, nanaw. Pa to frer, ha, kouyon. E, sa to frer konstriksion, manisha. Ah, mo personn pa gagn kill. Hey! Alo Gaming has kill, regard la, ouais. To ena problem? To zalou? Donn mwa, donn mwa to kont, pou mo sera. Eh, donn mwa to kont, ba, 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 apre to fer to santi. E, sa mo ramas miet la. Nek, e, de kew, e, kreve kot twa ta. Sa, li fer. Ramas miet. To kanpe to vinn deryer, to demann li, hein? Romain. Oh, non. Eh, Romain, non, non. Voilà, eh, ouais, ena lekip ladan la, mo bliye. Ya, lekip ladan. Ouais, apre, ena boukou dimoun. Ena lekip de group la, ah, ouais, Chris Gaming ansam. Avek Bize la. Mwa, se enn sel dimoun sa. Eh, ou sa, nou met enn zone war nou zwe. Aret sove de boufon. Non. Eh, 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 danzere, se tema. Pa grav, pa grav. Mo oblize sove, wi. Eh, apre, me normalman, mo ti ena zis 4 PV. Zot telman bil, me fer dega. Pe lag, pe lag. Pa ezit, Romain. Non. Sege, to ena enn PV ta gro lisien. Non, voilà, ta. Eh, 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 lekip la, duo, on se kanpe ta gaming. Ouais, eh, rezon aker mi met enn zone war la. Ouais. Eh, Romain, si to kone kouma pe lag, akoz ena telman. To avek Chris sa, zot de zanimo, sa. Romain, mo pe lag. Bam. Mo fer fout enn kalite, mo dir twa, mwa. Romain, ekoute, mo pe lag, mo pe konstrir. Mo gagn riye, tata. Mo gagn ta, se la, mo gagn riye. Mo pe... Ale, ale, sa dir ciao, hein. Eh, Romain, Romain, demin nou va zwe Ezekiel. Nou va zwe Ezekiel demin. Ay. E mo ena enn zone war la, mwa. Eski sa mo danse, di? Eh, zone war la, ta. Mwa, eh, ouais, mo danse pou ki? Ou, me pou ki? Eh, ou oze ti a danse sa la? Ki danse to fer? Wi, mo oze. Eh, mwa, danse, kouma sa la? Grek. Travis Scott. Grek, do. Travis Scott. Eh, ouais, Drake. Li pe asiste, do. Ouais. Ah, li sa. Tiens, to mo pa bizin bann zone mo konn mo kouzin. Mo pa konn mo sansibilite pou ki, mo pa bizin mwa ta. Kouzin ale, enn epi koze, sa finn ale, mwa. Me mo, finn ale. Non, pa met mwa, li ale. Ouais, alo? Eh, me zone war la, do. Be. Eh, zone war la, laba, nou trouve de bout la. Gagn zone war la isi, man fou. Eh, rantre. Trouve de bout laba. Pa koumanse. Eh, Romain, pa koumanse la. Ouais, sa manke la. E, Romain, ki laz to ena, Kushka, ki laz to ena, ta? 11 an, frer. Ah, 12. Ah, 12. Mem laz ki Ezekiel to ena. Sa fer tou bann, tou moun ki ena la, ena lavwa la, wi, ena problem la. Wey. Eh, mo ena 12 an, pa twa sa. Ki to ena 12? Non, ki wey pa sa, ki wey la. Ninport sa. Ki wey, mo ena 12. Eh, mo ena 35. Vwala, li la. Eh, mo ena 35. Ki wey, to ena 12 an? Eh, pa koumanse, pa koumanse. Eh, lanse, lanse de. Eh, lanse, atann, atann, atann. Eh, atann, mo. What? Wey, ape tarde. Eh, ape tarde. Sis dimoun. Ay la, sa koumanse. Eh, mo pe expecte. Eh, get sa, mo vinn nwar. Oh, eh, relans, mem trou nwar la. Oh, tou nwar, get sa. Sa ma bom la. Mo pe, ah, get sa. Eh, get sa, mo pe, mo. Back to her, back to her, back to her. Mo met zone war. Eh, mo so, mo back. So, met enn lot, mo, lega, met enn lot zone war, ta. Zis enn mo ti ena. Te mo rant dan map sinwa, kan mo pe peze mo la, zis enn ta. Ki zone war to le mo mete ta? Met enn lot zone war, ta, si to kone. Eh, met tou zone war ki to ena sa plas de. Ale. Mete, met tou zone war. Anou swazir lakel nou fer. Move. Eh, mo ti ena. Eh, mo. Petank la. Eh, ena lot kote, sa kote sa, mem. Mwa, mo pe lag, lega. Mo pe lag. Ena tro boukou dimoun. Ah, bann kote la, bizin sorti ladan. Finn mete laba la, sa. Si ou mete. Eh, wey, mo sir met sa, mwa, mo rate, mo ena met enn lot. Ena tro boukou dimoun, mo pe lag. Atann, ta, be, get enn kou ki to ena ankor. Ena tro boukou dimoun, mo tro lag, mo tro lag. Gaming ou pou lag mem la, ou. Be ena tro boukou dimoun, ta. Gaming sa, wi, pa bon. Ena bon. Bon, to figi pa bon. Wey, sa mem, parski zis li met pe la mega sa, wey. Apre, arete, ah. Ah, yo ankor la, sa la. Depi taler la, mo gagn pa kiksoz. Aret la, Marcus, s'il te plaît. Eh, to laba, to amour. Ah, nou fer map a de, kan zot danse, zot figi sanze, ah. Romain, to malin. Mo pe dir zot, zot pa kone la. Eh. Eh, zot lans mwa, bann. Sirtou pou twa, mo dir, sirtou pou twa. Chris, enn profesionel lor angle, li, ki to pe dir sirtou pou twa. Mo ena kat pwason mor, mwa korek sa. Mwa, mo ena kat. Me ena kat, mo ena de pwason ver. La, apre to danse. Non. Ay, pa gagn letan, mo li bon la. Eh, to pa kapav lok to fizi. What? Dimoun ekrir mwa papa kouyon. Oh, shit. Tchou! Eh, figir mo zone lazer, mwa, ha. Ayo, enn sniper. Mo move aka. Eh, les pa mwa, si korek, ha. Tchou! Wi, lega. Eh, mo pa'nn touy ou, ferm ou labous. Fami! Fami Ezekiel, fami Ezekiel. Mo ti kone, ah, Kakou ena zis twa devan mwa, ta, li ras mo bal. Eh, lo kou mo, aka ma pou pran mwa. Oh, me Kabil! Eh, non, jeu de merde, jeu de merde. Sa li chien Ezekiel. Non, Ezekiel, te sa li. Eh, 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 ta, eh, vinn kot sa. Ayo. Ayo. Mo pa sove kouma. Sek fer retourn lakaz li. Ah non. Ale, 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 ale. Ale, ale, ale. Pa bizin. Mo pe extra lag. Gaming pe lag an silans, sa va li. Gaming sa osi pa bon, ta. Hey, Gaming, mo dir ou. Pou nanye, mo fer li, mo gagn 200 ping. Ki te ma pou nanye. Teste koneksion trankil, yo. Parey, lot fwa, li pa dir bien, me la, mo teste so koneksion, li dir mwa pou nanye. Hein, me, hein, to bizin fer teste koneksion. Mo kone, zot mem ki bann dimoun ki dir mwa, hein, teste koneksion, fer gagn pli boukou ping. Non, enn de kou, gagn pli boukou, enn de kou, enn de kou, be, kan to gagn, ma dir, se sa, gro ping, se li. To dernie sans sa, teste koneksion, san to pou lag mem, e si to... Mo ouver bil la, ou la. Alala, mo... Zot tou pe ouver bil, misie Romain. Non, mo rate sa, kalme ou. Non, pa kapav kalme mwa, kapav. E, Zael, li pe koz mo kouzin, pa pe tann so lavwa la. Ki ou, nou kolabore, ki ou. Ena so profet li. Pa dir mwa. E, Brandon, ou pe pa reponn, sa va tifi la. E, to met to mode son relaxan. Hein. Ah ouais. Dir mwa tou, ah ouais. Ouais, mo bliye, mo mete, les gars. Mode son relaxan la, mo remet. Akoz mo edit bien. Gras a mwa to edit bien, ta chien. Eh, Romain, si mwa, mo vinn la. Eh ouais, ma, zot ka... Akoz zot sa, hein?